Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, selebrasaun 20 Agostu iha foho lulik Matebian, hodi fó onra ba mártir no erói ne'ebé mate ba rai ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha Matebian Kinta ne'e hateten, selebrasaun 20 Agostu iha foho lulik Matebian, hodi fó onra ba mártir no erói ne'ebé mate ba rai ne'e. Eventu importante ne'e, Prezidente Repúblika hanesan Komandante Supremu Forsa Armada mak lidera ba komemorasaun loron FALINTIL, iha loron 20 fulan Agostu iha foho Matebian. Eventu solene organiza husi F-FDTL no entidade Estadu, hodi fó onra ba luta libertasaun nasionál iha baze de apoiu ikus ne'ebé istóriku, fatin ne'ebé sai hanesan símbolu sagradu ba povu Maubere nia reziliénsia, sakrifísiu no sobrevivénsia. Partisipante ne'ebé partisipa iha eventu ne'e, husi Prezidente Repúblika, membru governu, órgaun soberanu, veteranus, povu Timor-Leste, no mós delegasaun husi Portugal, Indonézia, Repúblika Koreia no seluk tan. Husi munisípiu Baucau, Emerenciana Pinto, STL News.